Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok garip bir yaratığı inceliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yaratık çok garip bir şey ya. Arkadaşlar demin tavuğa biniyordu. Tavuğu öldü götüre götüre. Sonra domuza bindi. Domuz da öldü. İneğe biniyor şu an. Arkadaşlar durun ben bir koyun alıp da geleyim. Şurada bir koyun var. Onu alalım. Arkadaşlar galiba online oynadığında şurada biri ölmüş. Neyse. Hayır şu ineği alalım. Hayır tavuğa binmesini bir daha istiyorum. Sen özgür kalıyorsun koyun. Gel tavuk. Tavuk sen. Tavuk. Senin yüzünden o zombiyi kaybedeceğim. Gel. Öl la. Ne fanatik. Arkadaşlar bakın şimdi ineğini öldüreceğim onun. Evet ineği öldü. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok tiksindirici bir şey. Şu an çok iğreniyorum kendimden. Şunu bir yere asacağım acilen. Arkadaşlar bu çok değişik bir şey ya. Bundan nasıl bulabiliriz diyorsanız arkadaşlar ben de nasıl olduğunu tam emin değilim. Arkadaşlar her hayvanı biliyor ya. Acaba ata biner mi? Neyse arkadaşlar şimdi bunu kaybetmeyelim. Her bulduğu hayvanı biliyor. Arkadaşlar bu herhalde 1 milyonda bir rastlanacak bir şey. Zor bir şey yani. Bu öyle her gün görecek bir şey değil arkadaşlar. Ve çok tiksindirici bir şey. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hangi hayvan ölürse ölsün yeni bir hayvana gidiyor direkt. Gel koyun. Koyunda hiç denemedim. Goleme binecek diye korkuyorum artık. Yok golem onu öldürür. Gebertir valla. Elveda tavuk. Öldü tavuk. Ne kadar tiksindirici. Sen ne kadar tiksindirici bir şeysindir ya. Arkadaşlar bunu görüyor musunuz ya? Çok efsane bir şey değil mi? Arkadaşlar hiç video çekesim de yoktu yani biraz uykuluydum. Ama bunu görünce birden çok şaşırdım yani. Bunu her gün bulamam öyle. Arkadaşlar 2 yıldır 3 yıldır Minecraft oynuyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Daha önce böyle bir şeyler olduğunu sanıyordum da herhalde fotomontaj falan diyordum. Arkadaşlar gerçekmiş ya. Arkadaşlar bana fotomontaj yapıyor dersiniz ama gerçekten yapmıyorum. Arkadaşlar çok değişik bir şey ya. Arkadaşlar bir de şunun yumurtasının nasıl açıldığını tam hala bilmiyorum. Dokununca ışınlanıyor. Nereye gittin nasıl? Acaba bu ata biner mi? Arkadaşlar çok değişik bir şey bu ya. Galiba en yakındaki hayvanı sürüyor. Arkadaşlar böyle bir şeyle kavga etsek çok zorlayıcı bir şey olur ya. Bunlardan bir 10 tane geldiğinizde üzerine düşünsenize. Üzerinize bundan 10 tane geliyor tavuğuna. Vallahi beni yener ya. Yenemez de arkadaşlar şey olurum. Çok tiksinirim. Şöyle bir. Sen ne değişik bir yaratıksın öyle. Arkadaşlar ben böyle yaratıkları modda da bulmadım yani. Hiç aramadım da uçarken gördüm aldım.
Arkadaşlar nasıl uçuyorsun ders bana inanmazsanız o an kreatifde olduğumu sanarsınız. Ben bunu taşımak için kreatifde oldum. Arkadaşlar ben normalde de çok iyi uçuyorum zaten. Az durun. Arkadaşlar havalanamadım ona bakacağım diye. Neyse şöyle durdum. Diğer golemler de onu avlayacağım diye çıldırıyor ya. Nerede la? İşte burada. Ne değişik bir şeysin sarıldı. Arkadaşlar bu canlı için lütfen bir 10 ya da 15 like atın. İyi videolarda hepinizi çok seviyorum. Bay bay.